Kan selalu bersama dalam suka duka, berbagi segalanya. Di saat ku tak menung kau datang bawa ceria. Di saat ku bahagia kau jaga penuh hatiku. Apapun kisahku kamu ada untukku. Hanya kau sahabat sejatiku. Oke, semoga dia suka ya guys. Amin. Ini by the way suaraku agak serak. Oh ya, ini pakai Snapchat ya. Yang ini enggak, ini asli pakai kamera normal. Dan ini pakai Snapchat. Aulia itu pasti harus pakai Snapchat kalau foto yang putih gitu mukanya.